Ni'n dechrau gyda chlwy'r traed ar Genau, y lle cyntaf yng Nghymru I gael yr afiechyd oedd Gaerwen ar Ynys Môn, ac yno mae'r broses o losgi cyrff anifeiliaid wedi dechrau. Oherwydd y goel certh anferth iddyn llosgi am rai dyddiau eto, mae Ysgol y Pentre wedi gorfod cau. Dyma Karen. Gwers ola disgyblion Ysgol Esgeifiog Gaerwen cyn i'r ysgol gau drysa am y tro oherwydd clwy'r traed ar Genau. Mae'r plant yma yn eu chanoli ac yn gwybod yn well na neb pa mor ddifrifol ydy'r argyfwng. O'r ysgol, maen nhw'n gallu gweld y lladdu lle roedd yr achos cyntaf o'r clwy yng Nghymru. Mae'r holl beth yn cael effaith fawr ar eu bywyd o ddydd I ddydd. Dwi wedi gweld yn had ers tua wsos rwan, achos bod o'n aros ar y ffarm, achos o'r beth clwy traed ag yna. Yr unig ffordd dwi'n cysylltu ag yna ydy ar y ffôn neu dwi'n mynd at tynain a siarad o stigiat a dwi'n mynd I disgwyl tam o dadadra. Mae y clwy traed ag yna wedi ffeithio fy mywyd I achos dwi'n mynd cael mynd I urdd a mi o'n ffeithio bywyd y ffermwyr ac y pobl sy'n gweithio yn y lladdu fe nhw'n colli gwaith am tua 6 mis. Rydyn ni'n cael symud o tai a rhag ofn I ni gario'r clwy traed ar Genau. Dwi'n drist iawn bod yr anifeiliaid I gyd gyda cael eu lladd yn Gaerwen a bydd yna mwg a bydd hynna'n achosi ogla drwg yn y pentre. Mae fy ffrind Gerald ddim yn cael dod i'r ysgol oherwydd y clwy traed ar Genau a dwi'n meddwl bod yn drist oherwydd ddim yn cael chwarae efo'i ffrindiau a ddim yn cael symud o'i tŷ. 11 oed ydy Gerald. Ac fel ddudodd ei ffrind o Gethin, dydy o ddim yn cael gadael y fferm oherwydd ofnau y gallai'r clwy ymledu. Ac oherwydd y cyfyngiadau sydd ar symudiadau pobl, doeddwn ni ddim yn cael mynd I weld Gerald, ond mi ges I air bach efo fo ar y ffôn. Mae'n teimlo sef o fi wedi cael yn ynysus ar sioe castwys na dim yn gysau mewn touch efo'r byd ac efo ffrind mam yn gyro gadael negas I fyny'n top lôn ac da ni'n mynd actually cael mynd ati. Dim ond hana'r ffordd fyny'r lôn, dyn ni'n siarad efo pobl normal fa. Dwi'n edrych ymlaen i'r holl beth bod o drosodd a dyn gael ei bywyd mynd yn ôl i normal. Mae'n normal, so'n gallu bod.